Felly mae effaith prosiectau fel Morleis, mae'n dod â lot o buddion gwych yn lleol. Mae'n gyfleoedd o ran swyddi, gyfleoedd i'r gadwyn cyflenwi yn lleol. A mae o'n, mae'n neis gweld rwy'n tha Menter Môn sydd yn dod â prosiectau fel un ymlaen, a bod ni'n gweld y buddsoddiad yna yn cael ei gadw'n lleol a cael ei rannu'n lleol. Yn aml iawn o'r prosiectau o'r maint yma, cwmnïau tu allan i'r ardal sydd yn arwain nhw. A mae lot o buddion yn mynd oddi allan o Gymru, felly mae'n braf iawn gweld prosiect fel yma yn cael ei ddatblygu'n lleol ac bod ni'n cael cadw'r buddion a bod o'n rhoi elfen o berchnogaeth i'r bobl lleol ar y asedau mawr yma sydd yn bwysig iawn i'r system yni dros Brydain i gyd, ddim yn unig yng Ngogledd Cymru. Felly, da ni'n ar ochr y bwrdd Uchelgais, da ni'n gefnogol iawn o'r prosiectau fel hyn ac yn falch bod ni'n medru cyfrannu at y prosiect hefyd.